มามิเลยนะทำเรือสวยๆเลยนะอันนี้ทำเรือให้หมามีใช่ไหมทำสวยๆนะโทษทีลูกโทษทีโทษทีครับโอ้ sorry ต่อให้หมดเลยนะตั้งใจจังเลยอันนี้จะต่อเรื่องให้แม่ค่ะหนุ่มแขนนะคะใช้มือข้างเดียวก็ได้ใช่ไหมลูกว้าวต่อสวยๆเลยนะหนุ่มแขนหักเรืออะไรลูกเรือพาดฮะเรือพาดว่าเรือพาดเรือแบบไหนเขาเรียกเรืออะไรเนี่ยจูไปดูเราyou know what เรือพาดโบ๊ทพาดฮะ you know what โบ๊ทพาดอันนี้ say I don't know โอ้ pilot ship อ๋อ pilot ship เอาใส่ให้หมดเลยนะว้าวสวยแล้วเรืออันนี้เนี่ยว้าวไม่ยิงปืนมันนะมียิงปืนด้วยเหรอลูกใช่โอ้ตัวยิงปืนไหนฮะตัวยิงปืนโอ้ยกลัวสิน่ากลัวที่ถ้ามีปืนน่ะปืนแหละมีปืนปุ้มปุ้มปุ้มด้วยไหนโอ้ไหนปืนตรงไหนปืนน่ะนี่ปืนอยู่ตรงนี้เหรออ๋อดูสิดูเรือสิโอ้เรือสวยจังเลยเนี่ยอ๋อเดี๋ยวอันนี้ต่อเรือให้มามีสวยไอ้เนี่ยหมุนดิโอ้เรือนี่เรือโอ้เก่งจังเลยเนี่ยเก่งจังเลยไอ้ลูกบอกนักเข่งมาดูเหรอลูกอยากอ่างนะเข่งเพื่อนมาดูให้หน่อยนะเข่งมาดูให้อันนี้หน่อยสวยไหมเรือโอ้เก่งทำเป็นไม้อะไรนะทำเป็นไม้นะเข่งทำเป็นไม้ทำเป็นแบบอันนี้แบบนั้นทำเหมือนอันนี้ไหมทำได้เหมือนอันนี้ไหมไม่เป็นน้าไม่เก่งโอ้ยแทงน้ำอะค่ะมันสนันวันไหวกับบรู้ว่าเป็นอย่างก็เลยให้สร้างมาเบิงไห้นะคะทั้งสองแทงเลยนะคะซันทั้งโตปั๊มแล้วก็โตถังน้ำน้ำนะคะสร้างว่าเป็นย้อนอย่างกะคะยังบรู้เป็นบ่คะเดี๋ยวผมไล่มาให้ก่อนเพิ่นยังบรู้ค่ะเพิ่นว่ากำลังไหลเบิงอยู่ว่าซันค่ะเนี่ยแทงน้ำทั้งสองเนี่ยค่ะตรงปั๊มน้ำนะคะตรงปั๊มน้ำบรัวเป็นอีหยังค่ะเอาค่ะเบื้องก่อนว่าจังไดค่ะสิบอกเราให้ฟังนะคะ Yeah, hi guys. What my wife was just saying that the tanks, both of them were both shaking really bad.
So we had to get the guy in to have a look at it and see what it is, and we'll let you guys know how much that's going to cost. It was kind of strange. The tanks were just vibrating so much like they're going to explode. So we had to get him in and get it fixed. I don't know how much it will cost, but he's been there before and it's been pretty cheap, so we'll see how that goes. Anyway, I mean, look at the garden at the moment. It's really drying up. We definitely need some rain. It's going brown, and the orchids are dying. Right? I'll just go around here. See, all this needs seriously watering. And it might rain today, because look up there, it's a little bit grey. Hopefully we might get some rain today. Yeah. Before we did YouTube, we used to water the garden every day. So as you see down there, it's really bone dry, because where the maid does the washing, it's quite green, you know. So yeah, because when it starts raining, you get all these snakes coming out their little holes everywhere and start trying to attack us. There's Arnie boy. Hey. I think so. Look, the clouds up there. Yeah? Okay, well, let's go and have a look, see what you bought at the market, yeah? Yeah. Okay, come on in. Let's go and have a look. Wow. And how much? Can you tell us how much it cost? Yeah, I don't know yet. I have a look. I have to count how many. Light on. นี่ค่ะของที่ไปช้อปปิ้งมานะคะก็ได้นี่นะคะข้าวเหนียวข้าวจี่ คนอาเดียนเดียนหน้าเหรอ ครับ ที่เท่าเดียวกันนะ ใช่แล้วก็ปาปายา10 บาท15 บาทแล้วก็ผัก10 บาทแล้วก็ปลาแห้ง100 บาทแล้วก็กาลิกกระเทียม80 บาทแล้วก็มะเขือพวง10 บาทบานาน่าเย็นหรอบานาน่า10 บาทค่ะกล้วยสุกแล้ว10 บาทอันนี้3 มัด25 บาท25 บาทนี่วัน20 บาทแล้วก็มะเขือเทศนะคะงาม10 บาท10 บาทค่ะแล้วก็ไข่ห้างต้มค่ะไข่ขาวต้ม20 บาทให้เต็มตัวมาได้แล้วก็ขนมจีนค่ะ10 บาททั้งหมด330 บาทค่ะ330 บาท 330? โอเค yeah That's spot on, that's right. Okay. Crikey guys, 330 baht for that shopping. That is not bad. I don't know how much that sort of stuff will cost like in England. That's probably a little bit more. Okay, Arnie, what are you eating there? Banana? So now we've got to wait for this water to be sorted out and see how much that's going to cost. And yeah, just wait and see. What's up, my boy? What's up, Arnie? Arnie's turn for what? Arnie's turn for the TV again. My God. Okay, what do you want? Fireman Sam? Okay, let's see. Fireman Sam not on YouTube? Oh, he is? But you want the channel, do you? Oh. And let's see. Yeah, let's oh. Okay, let's see if we can find Fireman Sam, yeah? Sky TV, Sky Movies. On there. On that one, yeah? Yeah. Okay, Disney Channel. That one. Disney. No, That one there, yeah? Yeah. Okay, let's see if it's. See what's going to come on here. Well, hey, what's that? Okay, guys, they're just discussing about the bill, see how much it's going to cost. ที่หัวปั๊มเหมือนนะครับ อ๋อค่ะ แล้วก็ที่ว่าเซตรงนี้ที่ว่าเขาเปิดปุ๊บเหมือนชั้นที่ใช้กันยอดว่าทางนี้ เท่าไหร่ก็นะคะ ก็ตัวนี้ร่วมทางผม ค่ะ สีประมาณ1,000อ่ะผมเหลืออยู่200 กว่าบาทนะ He say we charge about 200 baht and then he will pay this one or the stuff So how much in all? Or he charge up 200 baht and buy stuff in 800 baht. Okay, so it's 1,000. Yeah, 1,000 baht. 1,000 baht is not bad. Back in Jersey, that would be a lot of money for a call out. Yeah.
1,000 baht. So 1,000 baht to get the tanks fixed, Yeah, get it. and that was a call out as well. So it's all included. Yeah. So that's not bad. Hey. Okay, let's go and eat.